re a o amohela re hlaella ho wena re se re phalletse mokgosing Mosotho e motle mona mo re leng hona teng ke Hathamai e ka tlase maseru le tamong le bitswang la Robert mona ke moo ngwana ya dilemo di 11 ke moshanyana ya hakanyetswang dilemong tse 11 a nwetseng a ntse a sesa le dithaka tsa hae tabena o tla hopola hore e kenele mokgosi lenanong la majalefa bo hore ntsa bone ka jeno pela ka kwano ke sentse ke na le mme Mathuso e le emong wa batswadi ba ngwana enwa mme Mathuso re a o amohela phutsalatsong ya Maafrika ntate ke kopa o tlo phamiselentswe a ko hlalosetse Basotho rena hantle ho thusa etsahetseng ke sefeng mona mme lebitso la ka ke mme Mathuso Majara ngwana enwa a nwetse letamong lena le mona ke setlolo sa motswala wa ka ke ngwana motswala wa ka ngwana enwa ba kana ntse ba sesa le bana ba bang jwale ha ntse re le hae mane re se re utlwa mokgosi wa gore ngwana enwa o nwetse ka mona ka letamong ha a sa bonahala o se bonala diphahlo fela ka ntle ya ntate ke ha re tla phalela mokgosi mona motho letamong bana ba ha ba hlalosa ba re ho ne ho ile ha etsahala jwang ha ba ntse ba sesa ka nnete ba ba ntse ba sesa ba tswelela ka nqane ne ha se ba khutla ba tla ka kwano ke ha eno e mong a sa hlahe ha ba hitla ba sa mmona ya ntate o ba ntse ba sesa ha ona le thole etsaetseng ile ba fela ha ba sa mmona ile ha ba sa mmona ene mong ha hitla ba ha sa mmona gona kwa ke ba tla phalla ba ye hae ba o bolela o hakanya se le nako e kae jwale a nwetse ka metsi ka tabena ha e fihla ha be ke hopola hantle ka mora hora ya bobedi ka mora hora ya bobedi ha bo utlwa mokgosi ena ha o fihla rona bana ba re tlalehela ya ntate sepolesa sona sa nka nako e kae ho tla fihla kwana Chisela skili ha ke sa tseba bile ka bane re ferekane fela sela sa tla sa fihla ba ba a le mong e ba gore o letsetsa ba bang e ba ka ntebo mmadi ha ke ba tla ba fihla ba sebetsi mo lena ba tla ba fihla ba ba lo lata thiba ya ntate e sale ba ntse ba mosheba ho tloha ka nako eo ba di ile ho fihla ho ba tla le thiba ke bona bala ba dieya eno e mong ena a ntse go khoba matshwafo o la re eme thiba ya tla o la re thiba ya ya ntate a mme Mathuso re leboha haholo mme wa ka e ka ga so apele ngwana ya nwelang ka nokeng ka mo